Horas mati kita sabukna akadamang dainang doh sedia kananya holongan di bagasan warna Tuhan Yesus Kristus au Pastor Markus manurung oi pengkap totong doro mangibadi hitam lah patol hason pangatusion aka pajahaun di pesta padidion di Yesus tahun C. Pajahau perjolo siap penurirang Yesaya biddu 40 ayat sada sahat 5 ayat sia sahat 10 sada. Pajahau pergaon surat ni Apostol Paulus Titus biddu 2 ayat 10 sada sahat 14 diuduti tu biddu tolu ayat 4 sahat 7. Barita nauli sian Lukas biddu tolu ayat 15 sahat 16 20 sada sahat 22. Ahalo ipolama pajahau perjolo siapa nulinan Yesaya mangodoson baga-baga haroro di debata natotong mengibadi bangsa Israel. Baga-bagai manugiho bangsa Israel lah pada poson panguluan di bagasan hasil pon niroha. Ay naroro debata babuan haluau do hadameon alamido. Manang ise jolma pardosa say totong dapotan haluau do hapolinon molo rade paubahon rohana. Manang ise narade paubahon dirina dapotan halalas ni roha bolon omma tadani hasil repon ni roha. Pajahau kedua usia surat ni Apostol Paulus Titus mangodoson nang rodo debata marhite na mangalehon dirina humokop haluau tu kita jolma nunga di barua kita jolma siap pardosa dan alani parulau naringgan 6 taulahon alani pasu-pasuna nasuk suki marhite padidiota dohok ngulune baru na dipergugoi todi porbaria. Barita nauli di pesta padidion ni Yesus sadarion pato tahun songo dia do Yesus dididi si Yohanes padidi. Si Yohanes padidi sadiri mandok. Yesus madidi marhite hite aik dohok api. Todi dohok api ima napatuduhon iya padidioni ima dalalau papoliton jala payason parmuluan ni hadal mau. Yesus tumasrek di rohado olo dididi si Yohanes padidi di air Jordan. Si Yohanes padidi ke totong patuduhon haserepon di roha. Dung tadidi Yesus di batu bude batado pakudul ni haroroni Yesus tu portidion namado hodo anak aholong aku lomodor aku diho. Dari situ tuma haserepon di roha di padidion di Yesus di air di Jordan. Rodo de bata tu portion jala tuntak kasdo di patuduhon ibana holongna. Haroni de bata lampar tak marhide padidion di Yesus. Na pau kapon haserepon di roha. Di patol has de batado holong na tu kita jolma marhide na dilehon ibana dirina dididi di air Jordan. Marhide nama jalo padidio di air Jordan di batulus Yesus do dirina tu jolma asing ni pardosa jala ima nanang si penuhna omma nanain si pasik koponona song sahala panuriran jala omma tada napartak paduduhon haserepon ni rohani Yesus. Kita pe di kokot de batado asa tapajono de yuta tuliban asa tajakon Yesus masakka do debata mangaleho pasu-pasukan nasuk suki diotong debata do kita gana pasada-sada pumuan lah patono berdiri tu debata ditonga-tonga ni portibi nako abad-abad silang do akka hagulakon portibi dihiring debata do ata totong masino dan ibana di multa alani iyo debata do na totong makiring sakita asa kalehon dirita dididi manang tapai baru padidiota di bagasan hasil korni roha marhite padidion lamconok mahita tuanakna Yesus Kristus marhite padidion lamarga mahita di rupa di debata
padidionido somon na patuluhon status ta manang patudulta jana didok debatado kita anak haholongan na totong do debata mangotong kita asalam jonok tuibana di bagasan hasare poniroka totong do debata mangotong kita asa lam jonok tuibana di bagasan hasare poniroka masakka do debata naik mangaleho paso-paso na suksuk kita ganok marsada-sada pumuan rumah tangga totong digokko debata asalam jonok tuibana rekok do kita ditongan-tongani aka hamaolon barani mangadopi martite na mangasakon hagugon na siya debata di bagasan hasare poniroka alani i di hari kote debatado asa totong taleho derita di pai baru marhite hagugon ni padidiota marhite hite padidion totong do diuka debata dirina tu kita asalam jonok kita tu anak konna jala totong di bagasan hasare poniroka sayang dia mak pesta padidion di Yesus sedarion tajalo sama sada gokon jala pakirimon asalam ingot kita madok mauliat itu debata di bagasan hasare poniroka sayang dia mak paso-paso nang tajalo marhide padidion mangrupi kita padubuhon hapor seota nang pakirimota di bagasan hasare poniroka Tuhan mak nama masu-masu amin.